Rauh unduk dawa. Iya, ntar beli ya. Habis om baru beli ya. Iya, iya, iya. Hah? Puranya di sana loh yang tinggi itu, oh, puranya. Oh. Ini yang tinggi itu puranya. Hai. Hai, hai. Pura Punduk Dawa. Capek, Dek? Enggak. Enggak. Masuk ke sana. Ada tu. Masuk ke sana. Ah, jadi naik kan. Tinggal. Naik gedung. Oh, naik gedung pun. Ini dulu, eh. Iya. Aku ngajak-ngajak buah di warung. Iya. Nah. Kayak mau jadi ada foto. Itu mah jadi tuh. Dia sih mampu kayak gitu. Sebenarnya aman lah, kalau bypass. Oh, itu kan kenapa? Inggih puput, inggih sané mangkin ngiring sayaga piranti-piranti pun. Menawi sami sampun jangkep, ngiring kapertama, asep-asep riin tangan kalih raris munggah sembah puyung. Raris kawitin. Ayo, duduk. Pamuspan sané kaping kalih mapiranti sembah. Ayat bakti grha katur ring Ida Betara Surya nglungsur pasaksi. Raris kawitin. Coba, coba, Pak. Telepon nih. Teleponnya. Ayo, duduk. Pamuspan sané kaping tiga mapiranti kuangin utawi sekar warna-warni. Ayat bakti grha katur ring Ida Betara kawitan Ratu Pasek. Mangkadi ring Ida Betara Bungana, Panca Brahmana lan Sapta Pandita. Raris kawitin. Anggenipun raris sekar punika tumpangan ring Siwa Dwaja. Pamuspan sané kaping pat mapiranti kuangin utawi sekar warna-warni. Wow. Diam, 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 Dek, jangan naik, Dek. Dek, jatuh nanti. Tadi kita lewat. Di situ ketemu. Badan. Mana tong sampah? Jangan, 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 jangan. Di situ, situ, situ. Bu Nek, waktu Bu Nek ulang tahun, hadiahnya Barbie. Barbie? Iya, kan, hadiahnya. Udah ya. Ya udah ya. Beras, dapat beras. Inggih, matur ring sor, ayo Pak Segar druéné. Sané masuk ke tabuh, durus masuk tabuh. Inggih. Ngiring, sané mangkin saking jaga ayat sakti, asepin dumun tangané, usapan ring perai ketiga. Ini kan yang jauh dia. Ayo, Bu, korek, Pak. Eh, Bu. Iya. Bisa. Ini diajak. Diajak. Cara dong. Nonton. Aha, pada ingat. Eh, jangan main dulu. Bentar. Ngerjain orang, bukan dikerjain orangnya itu sampai kering. Inggih duaning sampun sami polih napak sapada leluhur ngiring cakupang tangan makakalih unggahang sembah puyung saha nguncarang parama santi. Inggih, sedinang papat sampun matangi alang-alang.